noma bangekho emkhathini wethu ngisho nje bakhona nabo bazalwane ngevumo lotanda bekunene kwasahlala singabaningi bese siyehla nabo Timotheo wethu lasishiyelayo baba siyamandi Timotheo wethu bazalwane lo nikwele intsambo ukuthi utaselusa la ekhaya lokungibabe mkhwanazi siyathoba phambili nakibo bobabili egameni lenkosi bese ngiyehla kini nonke bazalwane ngetigabade nonke letikhona ebandleni inkosi sibusise asigijimeni bazalwane ngawufunza nje mavi bazalwane engenye sekaba silandzelo etimpilweni tethu bazalwane sikahle ke silandzelo ngoba nawe usihlabele uyasihlabela usihlabele usathi sise manje ke silandzelo sihlupha ngangoyinye ngoba ube suyasathi nje ungasabhini lokhu lamagama langa lashumi silandzelo inkosi sibusise bese uqhubeka lolwati lo ukuthi nje ngiyathi ukuthi ngiyakufuna mlanzelise kanje ufuna mlanzelise kanje mlanzelise kanje kanti la evini laNkulunkulu akusinjalo livini laNkulunkulu lihlala lilisha njalo hlala lilisha bazalwane incwadi yaJohane bazalwane chapter number 5 start verse number 5 incwadi yaJohane chapter number 5 verse number 5 sehle nje sehle mama tapilika haleluya incwadi yaJohane sehluko 5 verse 5 phasa sihloko lesithi Jesu uphilisa sigulane eBethesda bekunendoda lapho leyasayigule iminyaka le-38 Jesu wathi kube ayibone ilele lapho athi nekuthi sekuphele isikhathi lesingakanani igula wathi kuyo uyathanza yini kuphiliswa le ndoda yaphendula yathi Nkosi ngide umuntu lo ngangifaka echibini nakutanataniswa emanti ngiyaye ngithini dama kungena kusuke lo munye umuntu angenzelele Jesu wathi kuye sukuma uthathe licasi lakho uhambe ngekucwabida kweliso le ndoda yaphila yasukuma yathatha licasi layo yahamba bekuyisabatha ngalelo langa ngakho emaJuda atshela le ndoda lebeyiphilisiwe athi phela lamhla sabatha awukavumeleki kwethwala lecasi yona yaphendula yathi lona longiphilisile nguye lothite kimi thatha licasi lakho uhambe ambuda athi ngubani yena lowo muntu lothite kuwe thatha licasi lakho uhambe kodwa
kodwa le ndvodza lebeyiphilisiwe beyingamandi ukuthi ngubani ngobe bekunesicumbi sebantu kuleyo ndzawo futhi na Jesu abesahambile. Ngemva kwalokho Jesu wahlangana nayo seyisethempelini wathi kuyo, uyabona kambe ukuthi sewuphilile, ungaphindi uwone, funa wehlelwe lokukhulu kakhulu kunalokho. Sibongile manje. Umuhle Nkosi nanamuhla babethambama. Siyabonga uNkulunkulu wethu, sibonga nalivi lakho babe losihlephelela lona namhlanje sambama. Siyalemukela uNkulunkulu wethu ngezinhliziyo letithokotelako. Sithi Nkosi limbule babe kithi, livule uNkulunkulu libe netambulo babe letinsha. Sende Nkosi sikuve kangcono namuhla through lona God. Sende Nkosi sikubone ubuhle bakho uNkulunkulu wethu ngendvodzana yakho Jesu Kristu njengoba babe ulambula lithi livi lakho Nkosi ecaleni abekhona livibeka nawe uNkulunkulu, livibeka kuwe bese lithi konke lokhona kwadalwa ngaye. Babe wethu lencwele siyalemukela leNkosi lingilivi liyindvodzana yakho. Babe wethu lencwele phinza ngosudale ngalo tinhlitweni tethu konke Nkosi lokushodako kudale babe wethu ngalo, kungaba luthando uNkulunkulu, kungaba bungcwele Nkosi, kungaba ngemandla ekuhlulelisa sono, kungaba kubeketela Nkosi, noma ngesisiphi lesinye isithelo babe lothi David lapho asisithele ukukhombisa ukuthi sesiphendukile. Babe sidale uNkulunkulu ngelivi lakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Hallelujah bazalwane. Ishinto ngathi mavila ajwayelekile njalo sekukhulunyiwe ngawo kanene lethe Inkosi iyangithinta ngabo ngithinta lapho khona kuthiwa le ndvodza bese ihleli isikhathi leside ilindze longayithatha ayidlulisele kuphi echibeni. Le ndvodza nakakhuluma nayo Jesu athi uyathanda yini uthi ungaphila, but le ndvodza ayiphenduli lo mbuto yona ithi kude longangithatha angijikele ekathi echibini nalitanyatanyiswa bonke ngiyemithi ngiyezama bese bayangengelela kanti la lo mbuto uthi uyathanda yini kwenda njani kuphiliswa. Ungathi le ndvodza ithatha le ngqondo yami ithatha ibisela emumva lapho khona lithi livila uNkulunkulu livi beka semdalweni. Ithi le ndvodza noma lokukhanya sekukhona sekusembi kwayo ayikuboni lokukhanya kabathi ibukenako lokusembi kwayo lokuyini lokuliphili yathi ukuthi kude lokunye lokungangimine lokungangiletha kuphila kimi, but lokukhona liphili lelingaletha kuphila kimi. Kanti ayisibo njalo lenzaba bazalwane, lenzaba isekuthenini nami sowukhona sowuphambi kwethu sowukithi sowuphila kithi. Asende njani asivume kuya kulivi kuthi asithathe asengise lokho lafuna kusini akunenzaba lokuthi bese kusikhathi lesinganani, kepha nje sowufikile ngaleso sikhathi njengoba akhulumile encwadini ya-Isaya uthi ngiyawela kingo besami isikhathi nangenawo lilama. Angeke ngiye ngani ngathi uthi angeke ngiye ngekwentando yabani yemuntu, kepha ngiyawela ngesikhathi but-ke lesikhathi lasa sesifikile sekwekuthi manje salo aphila yena-ke solo ugadze ini namuya ubambelele mfundo. Namuhla bazalwane lokhu sibambelele sibanjelelwe ukuthi nawufunda le ncwadi yaJohn ngale ku chapter 1 verse 10 kuthi livi abemuphi abesendalweni solo thineke sicabanga ukuthi livi solo
igadi yetilwane iyasigezela tolo tethu iyasihlenga ngikobe ukhanze ukuthi lo kunene bekwenteka ngani ngendalo kepha-ke wase uyefika Jesu soyenda njani bazalwane so uyeda emhlabeni ufike uyabethelwe esiphambanweni sesifa kanye naye thina labakholwa saphinde savuka kanye naye yaseyesuka lamandla kuphi endalweni asaba kuKristu Jesu thina kufanele senze njani sibemukele bese siba nalamandla. Amen. Sesiba nalamandla ngoba yena sowuvukile wasuka yini ngemandla thina sesiba nani ngemandla. Haleluya bazalwane. Inkinga lesinayo bazalwane ibambeleleke lapho lokukhona inyalo nakhona sibona dingo tendeka emhlabeni solo sibambeleleke ekudzaleni silanyalo kukhona lokwendeka kule sibonako ukuthi sekulahlekile yini bazalwane ngifuna kukhanyisa nawe ekuthenini lamuhla ngawuthini bantu sebafike lapho khona bathatha livi laNkulunkulu balithatha libekwa eceleni bese bakha imithetho yabo. Le mithetho yabo ngiyo nayo bese isilimata nyalo lithi livi laNkulunkulu make uthithile emsini make uthoba phansi kwababe uthoba phansi kwababe uNkulunkulu. Lamuhla imithetho lesishayile ithi aseke njani asilinganeni nawububuka-ke nali line lagesi lalihamba la alibekwa ngendlela yokuthi ayalingana lamandla alo nakangahlangana kusuka sibakile simadima bethake-ke ufuna ukuthi-ke kuhamba kwesikhathi bese kuba na-transformer kutongena umlilo lonjani lomkhulu uphuma ngaphansi uphume sowumncane uphuma sowumncane empeleni lamalayini akahlanganiswa kungukuthi ayalingana. Lamuhla-ke sifike lapho khona sithi ngeke uNkulunkulu simile njengoba kumile la sifike lapho khona imithetho leshayayo eveni siyayithokotela kunekwekuthi sibuke ukuthi le mithetho leshayayo livi laNkulunkulu alikabrijeki yini sikhangele kwekuthi kenyalo kuyabulawana labashadile bayabulalana yini indaba kude kuthobelana manje bonke abantu sebayalingana ojame kwelivi laNkulunkulu abalingana. Silimala lapho bazalwane silanze letimvo satawuphilisa livi laNkulunkulu sambona uNkulunkulu ngathi akekho kahle yini-ke lendvodza lena solo ngifuna kulanza kuthini lendvodza solo ibambelo bekuthi ngidawuphiliswa futhi uthathe ungijikwe kuphi emantini ndabe sengiyaphila kanti sekufike phela kukhanya. Uyakhuluma ngeJohane khona chapter 1 uthi kukhanya angisiko lokukhanya kanti kukhanya kuyeta kutemva kwami mina nje ngilobhola indlela yokuthi lokukhanya kwente njani bazalwane kufike base bathi-ke nasekufikile kukhanya bantu abazange bakubone lokukhanya noma sekukibo bavele babesolopenda njani bazalwane bakuqwaya bakuqwashisa. Ngiko-ke sithola na uhamba ulifunza lelivi lithi bamgibangani ngekwemithetho ukuthi awadi yini ukuthi kude lofanele kwenta lutho ngaleli langa leli uphiye nalona lokuphilisile lithi-ke lelivi laNkulunkulu wananaye ngoba kwakunesiphithiphithi sabantu akadama ukuthi ngibani but lokuhle
indoda yokumjabulisako yathi seyikutholile lokho kuphila yagijima yaya kuphi ethempelini yaseyitholana naJesu kuphi ethempelini yaseseyabona ke lokukhanya ukuthi hayi naku lokukhanya lokumphilisile sengiyabonza kwasekuyasho kukhanya uthi nawo aphinde wone uthi amini ufuna anyalo uhambe ungasaphindi wone ngoba nawo aphinde wone engenye uyawehlelwa lokukhulu nalo kukhanya kwasekufile abengaqonzi lamuhla ke bazalwane sinyatwa ukuthi kukhanya thina ukhona kusembi kwethu but siyaqhwaya solo livi ukuphi usendabeni besiphila ngengadi yetimboti besiphila ngengadi yetihanga ukhanza ekhaya bazalwane kunalabo inkukhu angikwati noma mina ngiyakuzonda nje angikwati ngoba ngithola ukuthi ngukuyini bathi ngomfukwana inkukhu nje ukhanze ufuyiwe emakhaya abafuyelwa ukuthi tawudliwa ufuyelwa umsimetolozide ingongo solo ithini ithi livuguphu sendabeni ngale ndoda yayisolo ithi kuphila ukuphi kusemalini kanti kukhanya sekufikile sekuvele kukhulume livi yithi hey uyathanda yini phela phendula kube kanye nje ngiyathanda ufuna kuphila lo muntu uphathi impendulo yakhe iyale ngiyafisa ukukhanya ngiyafisa kuphila ngiyophila ngilapha nje engenye bekalala kuphi khona leti gangeni abaze ukuthi natanyiswa lekhibi angene oja sekukhona lothi ungathanza yini ukuthi uphile kude longenisa le nakhanya sekukhona lamuhla bazalwane sidideke kangaka imithetho leseyikhona ifike yaphikisana nale livi laNkulunkulu yalishaya yalikhweshisa ukhulumile lomunye ngihlangenene kulalela indzaba lesiswati itolo umbishop Samson Mhlatshwalo uthi manje bababitele nje ekuthenini batothandaza bathandazele lokuthi naku lokuthiwa yini iGBV iGBV uthi uthandazelwa kona ukuthi Nkosi yami aphela abantu bayabulala yini bathi ke uthi yena cha nakazi livi laNkulunkulu lithi bantu akumabi khona divorce kepha besesikhathi nyalo sekuthi kungadivorcewa nyalo akumane divorce amabulawana siyenje lo mina nje lana nakhuluma lokuphambene nelivi laNkulunkulu anawuphuma yini naloko lokuphambene nelivi laNkulunkulu kude divorce kungangona muhla sisebenjani sibazalwane sikhona ku divorce siphinde sishade ojabule libe athiteni Jesu athike kwaba uNkulunkulu ukhona yini lo ngakuthukulu ilahlekephi bazalwane emithethweni yakhiwe lana bakhweshina lo muntu esikhundleni bajabulele ukuthi uyaphila lo muntu for a long time ahlele etigangeni for a long time angakahlali nemindeni wakubo for a long time angakwendi lafisa ukwenda kepha nje bona abantu umgiba ngani ngemithetho umgiba ngemithetho kude bazalwane lokutawunqoba kuthi kuleli vela kithi laKangwane lokubulalana futhi ngivile ke bathi batawushaya umthetho ngalomkhulu ematubane lo tawugqizelela ukuthi bantu nababulalele lokulele lomunye ahlale eje labo what they are doing labantu nyalo babulala nomuntu bese kufa bona utawubopha abantu
yini singabuyeli kule manual yaNkulunkulu ilahlekile asisathobelana sekude lokuthoba phansi kwabomuntu yini lokwenda lokho sibonelo ukuthi uNkulunkulu ngathi lana waba yi-offside ngaba yini offside angaba yini offside senide bomani uthishela emalungelo ekususa bula ebantwaneni bula ugwele mina ngithokozile nini bazalwane nangiya graduation yemntwana ami lapha wake wenta sakuganagana asengibita lo mntali lona labaganene naye ngombatana lo wami ngathi labantwana sebagilatika la hawu ngabona kokhanibhande awiphinda ngathi hayi uyadlala lo ngabene ngiphaphululo eliswati loludze ya ngaqala ngalo wami ngasengiyamthela baba siyabhembesa baba siyadigoka ngasengiyamthela yabona le ndoda ukuthi hayi khona lana kuyashuba la waqala kubaleka ngenhlanhla lento uNkulunkulu ematubane usolo wagcina nawo ngaqala ngamkhabangane ngamkheletulu wema ngambamba ngajiba naye ngabususa bula ingodo yami lebekhona besilapha e-university bobabili bagraduate bane degree ngayekela njengoba kuthiwa lamhla siyeke yini imithetho lesishayile against the work of God uyabona labaJuda ke amquestiona ngaloko uthi lo thithe ethatha igxasi lakho uhambe akwateli yini ukuthi lamuhla lilanga lesabatha abantu walokho awukafanele ukuthi uphalane nalamagama uphi yena lona uphi esikudlela bongelwe lo muntu uyabona njengoba ngisho ngemoya wamthokozile bagraduate lo munye graduate kokubona njana ko science lo wakamo wa graduate ko consumer science uyabona usuke ini bazalwane usuke kubula ke emntwini lomdzala angeke ubususe ngani ngemzaka but bula sekususwa ngani livi laNkulunkulu bazalwane liselungilo bese liyashaya lisusa bonke bula ngiyaboke sekwendekile sekulahleke bantu ngoba njengoba ishithini yaNkulunkulu nayisemukela iMC yathi sekulahleke kuphi kubobabe bebathi mntawuthi bayajabula bobabe bangede bajabula kanti yini abasekwe endzaweni yabo sifuna sibuyele endzaweni yethu sitokukhonza nathi intando kaNkulunkulu thina bazalwane sibekukhanya thina asibeni sibani lesikhanyayo asibeni sibani lesikhanyayo njengoba ngishilo ukuthi lamalayini agesi lawa impela nakahlangana alingana njengoba lingana usuka lokukhulu umlilo niuke lo mlilo losuka namuhla empilweni tebantu ngiso lesibhikomo lesesendekile kufanele ukuthi kube khona lo thoba thobele lo munye nasekude esitaweni kanjani yini mthetho sishayila against live la ngoNkulunkulu ngitsini ke bazalwane lamaJuda lawa akuba umuntu langabe ayambongela akabonge lokwekuthi sokuphilile angeke sisafike sende njani sinikele la simkhandla hleli khona sesitawenza nje asaphilile so tawukhona naye uyowenda njani kuyothi phanzela njengoba nathi siphanza la sicela bona siyaphanza nathi so tawuphanzela nyana but isimgiba ngemthetho awadini ukuthi ilanga lesabatha akuyingeki ngilanga yini sinake ilanga kangaka kungani ngoba livi abesemvelweni
solo sambamba khona asemvelweni nakhathi asasuka ngekufa kwenkosi Jesu esiphambanweni yaphinde yavuka thina sesidindlanifa kanye naye haleluya bazalwane